Iko aswk se kholko ang. Hello guys, phung kaham jotono no, hinkhe haino hai lamsogo norok nang tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe chwng ama bai kwnwi kheto o thangna nai tongo, tamni bagwi thangna nai tongkhe ama miya chihiri nuk phai phodo kheto o, hinkhe amoni bagwi chwng tabuk kholna thangwi tongo, hinkhe buida kholwi paikha saimanya, amono phungni mairok chabaiwi tabuk nongkhorlaikha ta, hinkhe chini yango kheto o kakumuk rok bo daily no khosalaio do, salbat kwrwi phung sari khosalaio, hinkhe amono buida kholwi paikha hinwi uansugwi tongmani, hinkhe tophuru iko kholya kho, tabuk iko 7:30 rok baji tongo do, hinkhe chwng tabuk phaimani kholjakya ta, hinkhe ama oro kheto o thupsa simi no nugo, hinkhe o kheto kaisa o no tei onyo jaga hinkhe kwrwi ta, hinkhe tabuk chwng kholgana. Iko odek tesa kholka. Chihiri simi no kholsinai, tabuk hinkhe ta phungo hinkhe sarigo hinkhe ama kakumuk khosanani sao. Naigena ang moda khosaijakno, hinkhe o jaga hinkhe to kakumuk kwrwi twi ransajak bwla. Hinkhe eng tisa saka tongo ta kheto, hinkhe eng side o simi kakumuk manthogo, yang nok tola hinkhe twi kwrwi, amoni bagwi chihiri simi ta. Hinkhe tabuk kholgana, gana gana bo kwrwi pura pirsajak, onek no rutugwi ma kholo kheto kaisa o phano. Hinkhe haino yak pailiya pailiya khe kholwi tongo ang, phone da chaknai, yang tei da kholnai amtwi wng tongkha, hinkhe swkang kholwi paigrana, kholwi paiwi pai norok bai malai siwano. Chihiri kholmang kholmang se rignai o phone berjak ta, amo se haikhe kongma se phone pura harpego kwlai rwkha, hinkhe ba a jora o bai bo phai rwkha, hinkhe bai no yapharwi rwmani phone kisa harok hapjak bwla, hinkhe hano kisa ekhrek rwdi hinwi da, hinkhe bo phone ni harok norbai o kaisa ano video khai tongo ta, amo bai kwrwi hinkhe ang khe saimanya, mane, phone rok ani nosto wngkha na hinwi uansugwi tongo ta, o je charger charge riya da, ya charge rwma jaga bisingo habwi thangkha ta. Khe amo se nahari khologwi se bo amtwi khe video khai tongo, ang khe saisi maya ulo se saimano khe yango chakmang chakmang bobo video rok khai tong tiro ta. Hinkhe chwng ayango chihiri kholchini bo yango wasor muya rok chagwi tong, buphuru jana ang khe saisi maya, buphuru jana chagwi se ulo se video nugo ta kwbangma khe chakjak. 2000 years later. Finally, tabuk hinkhe chwng chihiri rok kholbai nogo kasalaikha. Hinkhe nogo kasa tongphuru bai video khai tongo, ang saisi maya. Yang khe ani khe tam sanai harpek rok nangjakya diba, harpek nangjak khe sandal bo kajak khe juta rimwi tongkha, tei khe amono sotonwi tongo ang kaimaya wngwi. Hinkhe aro ani mwnwi tonglaimani ulo se saimano bai video khai tongo hinwi ta. Hinkhe naidi chwng bwswk mankha, balting thaisa mankha na bwle. Chwng kwnwi no khollaio, hinkhe bai bo kholnani samani no, hinkhe bai no ta phaisidi hinwi chwng saka ta harpek nangdrop hinwi ko. Haino juta phele phele wngjak. Hinkhe tabuk khe chwng thang tongo, ang khe to lengmani ta saisidi haino didak midak chwng tongsio. Hinkhe o jaga thaipung kaisa nugo hinwi ama khakna nai tongo. Taklaini thaipung rok to se ma chaliya chini oro ta. Hinkhe chini nokni ma chaya buini oro khe ma chakha. Mane pai rogo chamani ta mami song, khe bato song rohormani. Hinkhe chini ro thaisa nugo chikon sa, hinkhe ama omono khakna nai tongo. Hinkhe o chikon sano khagwi tongwi nai tongkhe jephuru mona aphuru chana hinwi uansuk tongo. Saimanya to da ma chana ma chaya iko. O thaisa no tongsio chikon sa, tei bui mangse khagwi chabaio, chwng khe to se ma chaliya. Yango haino rignai lolong lolong kanjak mamani swkango video no nai. Tamo khe bo kan khang saisi maliya ko. Kheto o thangbo tei tamo khe thana ba sudok to bwjai khe rignai kanwi no ma tongkha ta haino mwchangya swrwngya khai. Hinkhe yango hinkhe ama tini se rignai rasuna nai tongo, miya rasui maliya. Bo rega rok tangwi tongo bwla khe bini kam rok paiyani bagwi miya rasui maliya khe tabuk rasui tongo da. Hinkhe nogo kanjaknai bai haino simple ta. Tabuk khe diponi mui songna nai tongo. Mangso to haimani ta babu, hinkhe tini sini ang bazar din bwla hinkhe bazar ni mangso paito haio, hinkhe oro khe bahan mamang, tei oro khe bupham, oro bupham tongo do koyekta hinkhe oro bupham simi tabuk chanai, omo khe sarigo chanai ta, hinkhe omo hinkhe mosdeng chanai bwla bagwi bupham simi chikon chikon khe rai rwkha. Tabuk o tukhu rwgana ta sujakno, tei waisa suwi tai phini ta. Iko yango khe mangso boksawi se kutugwi tongkha, mona se nai tongkha ta hinkhe. Thapa o se ma songo, gas paijak bwla hinkhe gas rok naharjak phone khamani bagwi, hinkhe yango ang piyaj nakha tei haiching nakha, hinkhe yango moso bo sugwi nakha, hinkhe tabuk moso rok tengwi nakha na ta. Tabuk khe mangso hontala nai tongo, ama khe sai tongo video ta khaidi hinwi, o karai kosoi sitra ma hinwi. Omo dai tongphuru, dai tongphuru na tongphuna. Chwng sa saya khuno omo o karai, tabuk chwng torkha, sikla soka, ta poino tong tongkhu. To, twk koso sibo, twk koso, twk koso ni se karai koso wng thangkha. O jaga mangno chwng bazar rok sirisa, o jaga thok bo hai biya hwnkhe ba. Khe yango hwnkhe to mungkha iko. Hasing rwnai ni aro. Hasing rwnai. इसमें hasing भी ऐड करेगा। Bai bo miya sok paijak hwnkhe iko. Bo tabuk mosdeng dengnai tong. Haiphano amo to joto nang mangsa khai paio, bo dengna simi se. Oh my God! Mangso mosdeng mungsa hinkhe chisiri mungsa songnai, chisiri hinkhe baja chana pha ma song hinkhe tabuk ang mono saigena. Naidi bwswk kwbangma mankha. Ama bai kwnwi chwng kholaimani. Hinkhe phungni mui bo tongo, mui awanduru. Hinkhe mui to kwbang. Sari kaham jotono no tabuk hinkhe iko yang chini nok gana o lama o achugwi tongo ang hinkhe swrapsa achukma pore nogo phaikha, nogo phaima se iko babu mui morom khugwi tongo. Omo tamo khe chanai hinkhe mangso bai chanai, mangso bai chakha hinkhe belai kheno thogo o mui morom. Hinkhe am bagwi babu khugwi tongo ta hinkhe. Sabo sabo mui morom bai mangso thokjak comment khai sabai di, ang khe belai kheno thokjago. Hinkhe babu hinkhe to ekdom kwsrang mangso songnani, hinkhe bo mamung no sino mangso tok bahan hinkhe babu mangno songo do. Hinkhe iko thogo joto mosola rok, moso rok je nangmani jotono rwbaikha do, hinkhe rwbaima pore tabuk iko mangso khisonwi rwkha, hinkhe tamo tamo rw amo to norokno ang kaham khe phunugwi manliya. Hinkhe mui songtwi songtwi iko mangso buphang narwgwi chwng sogwi chalaina nai tongo babu ang bai. Khoroktamni bagwi ta hwnkhe ama hwnkhe to ayang tok rok chobwi tongo. Hinkhe iko tabuk khe mui morom rok khisonwi ri rwkha. Hinkhe tini ni video amswk jora tei nang sinai, hinkhe jotono no hambai puila ni simi paithak jora ani video no naitongma bagwi. Hinkhe norok ani channel o kwtal wng tongkhe please subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi. Hinkhe norok bai next vlog o malai se wano. Bye bye.